Togoakera Nyasae ng'a mbuya mono buna togochia gokora omwaka o 2025, omwaka otwarire obokong'u sana ase abanto baminto ba Gusii na ase abakenya bonsi, uchumi ya omwaka o uchumi ya Kenya ase omwaka o 2025 yabe enkong'u sana. Abaremi baito korwa Gusii igo baakanwa ebonus enke sana, yaenda ase baka chiringi ikomi buna etanya kororekana, ntwasirie abanto abange sana goeta ase omobasokano ye chipara monyore buna eaccident embe sana yabete aria Kijauri, eyende yaba Magwagwa, eyende ekaba Ekerenyo, twasirie abanto baito abange sana. Ase emebasakano ye chipara. Oinyore ng'a amang'ana ye chisukuru aba amakong'u, eserekari yakeania chibesa yagatomire ase chisukuru gocha gokonya obwagachi bwe chisukuru. Monyore ng'a amang'ana ya obochenu, ya okorwarigwa, SHA yatwara obokong'u, abanto baito bachandekire, eserekari egateba ng'a SHA. Abanto baakana omwaka omogima, na eserekari ende euru abanto bagaakanire siringi mia tano kera omotienyi. Eserekari ekarusia amang'ana ya yogokonya abang'ina baito, abana baito abasubati, Linda Mama eria are gokonya abang'ina. Igo omwaka oyo okoera igo obe omwaka omokong'u sana ase abanto baminto ba Gusii na mono ase abakenya bonsi. Igo togosaba Nyasae ng'a tokoenda omwaka omoyia o 2026, Omonene Nyasae abe naintwe, 2025 nario omwana ominto Matiang'i arente gocha Kenya, bono buna tokoenda gochia 2026, igo togosaba ng'a Omonene Nyasae abe nere, amoe afya buna abwate egango yokorigia oborai obonene bw'ense ya Kenya, Nyasae amorende na intwe abagusii tomobwatisi. Oyo bono noro omwaka tobwenerete gotebia abana baito bonsi pi na onde otanya kobwata ekura, tobwate ekura tobe tiyari na intwe gochia gochangia korosia democracy ya Kenya ekero togochia goaka chikura chi'omwaka orache o 2027. Igo ngosaba ng'a abagusii baminto tobe amo buna egesaku tobwaterane. Totware obwanchani naende tosabe Omonene Nyasae atoe afya engiya omwaka oyo 2026 erinde tonyare gosukia egesaku ki'omogosi gochia motwe. Happy New Year 2026 be blessed abanto baminto ba Gusii and may God bless our great country called Kenya.